Sunglawi kan nun in hruai kaitu kan Pathian min thangṭhat um seh. Amen. Tuiṭum Delhi kawhhran nan ti ṭha nasa i kum hmasa Malaysia le Singapore ka feh lai ah khan Malaysia mino pawl in Siapa zaangfah tein na sang mi hi video kan zai kei mino fund hawlnak dingah tiin ramdang ah phiat kan duh i a cang te ke maw ti a ngah ko ve ka ti. DVD nan tuah i sermon pariat ramdang an zuar na phiat an ti ṭha nasa i cu khal cu pawl hna hin nan ti ṭha sawn ka thei i zia ti le zatin sermon mi sermon thlu ve ten YouTube ah in thlah sak nu i leitlun huap rawngbawlnak kan to si. Tuitum sermon mi hi feng lo nak tete le zoh sal nan um si le YouTube ah nan zoh sal thei. Evangelor ti khan na hawl meo la in hmu lo li ve ding. Cathiang siarnak kan nei ding. Thuthang ṭha John Thuthang ṭha John bung 20 caang thum sin caang ruk e nak tiang ka siar ding. Thuthang ṭha John bung 20 caang thum sin caang ruk e nak tiang. Cuticun Peter le dungthluntu pakhat cu an suak i thlan lam pan cun an tlan. Dungthluntu pakhat sawn cun Peter cu a lan i thlan cu a thleng hmaisa sawn. Cun a kun i a bih i puan ṭelh thlan cu puan ṭialum cu a hmu i sihmanhsehlaw a sungah cun a lut lo. Cun Simon Peter khal cun a hnu sin a dawi a va thleng ve i thlan sungah cun a lut hngal. Puan ṭialum pawl khal cu a vung hmu ve. Cathiang nih Pathian Pathian kan zaten ah thang tu hram seh. Tu su nih kan sermon mi kan rak pe ding i cumi pe phan thupi lawng te ka vun thleng ding i ziang ruang ah Peter thlarau hlo run tampi tu ah a min a lang Bible sung hin a thuthup thlarau lo run suak tampi a si theinak thuthup kha tuzan ah kan zoh le sal ding. Pathian Bible thlacamnak kan nei ta pe. Cung bik kan Pathian, na duhdan in hruai, na duhdan in zerin na tuknak hmun in thlengter dingah kan caan kan nunnak ta lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Tuizing ah siang maw zat kan rak rel zami. Peter nun thuthup siang ruangah so Peter hi hi tluk i mi thin tawi, hi tluk i cathiam lo, hi tluk i mi fara, hi tluk i mualpho tam, hi tluk i Jesuh i kawk tam mi mi hmaisawk ka rel mi thinrang tak si cing hin mi hlorun suak tam bik tu a si thotho ke a nun thuthup cu kan zoh ding a si. Hi tluk i mi aa khal i Bawipa na hmang thei Peter i nunnak hmang in thazaang ka pe awk a ti zong atu zing ah kan nih vek mi aa kan nih vek cathiam lo mi thin tawi mi hmaisawng le nei lo duhduh i ṭong hluah hlo pawl kan sinan Peter kan sinan Bawipa Pathian hin milo run suahnak ding thu ah hin fim le aa dah buai lo ti Peter nun na fiang i Bawipa Pathian hin a mi hman ding le milo run suahnak ding thu ah hin fara le len hin umzia a nei tam lo ti hi a fiang i milo run suaktu ding le Bawipa Pathian nih mi hman ding ah hin fim le aa thi a thupi lo ti a fiang. Peter hi a aa nang ca a thiam lo. Bible in Peter le John cu mi mi aa zet ca thiam lo an si ti kha mi aa ca thiam lo a si nain mi thin tawi tak a si nain mi ṭong ol tak a si nain Jesuh i kawh tam bik mi a si nain cu ve hmuahhmuah khal Bawipa Pathian hnonnak a hmang cuang lo i mi hlo run suah run suak tam bik tu a hmang thotho. Cu ruangah Bawipa Pathian in a hmang thei lo mi pawl hi zo pawl an si ka si ahcun Pathian in thungai a hman thei lo mi pawl in mi hngal mi puarthau pawl an si. Mi fara hi Bawipa nih hmang tu cuang tinak cu a si lamlam lo. Mi aa hi Pathian in hmang tu cuang tinak cu a si lamlam lo. Mi rethei hi Pathian in hmang tu cuang tinak cu a si lamlam lo. Kan puarthau i kan hngal ahcun milian khan fara zohman in hmang thei lo. Asinain milian a si ka le, mifim a si ka le, mi aa si ka le, tangdornak thu amai sum bung atu pawl hi Bawipa na hmang thotho a si. Peter i nun thuthup cu cucu a si. Tuisun tuzan ah vun pe ding ka duhmi cu tuisun kan simmi kha Peter cu exam nak ah pass kan ti. A pahnihnak ah Peter i nun danglamnak cu ziang si ti le Bawipa Jesuh in Peter le Johan le James cu hmel danglamnak tlang ah a hruai. Ziang ruah so dungthluntu muahmuah hruai lo in Peter le Johan le James lawng a hruainak san. Duhthluntu muahmuah lak i Bawipa Jesuh a duh hleice tu le a naih bik tu hi Peter le Johan le James an si ti a si. Curuah Bawipa Jesuh nih a sunlawinak hmel mawi hmel danglamnak tla hi a sunlawinak hmel mawi hmutu dingah amah naih hleice tu le duh hleice tu ah hril ve hai si tiah tusun kan rak rel zo. Curuah mi hna i hleice i Bawipa i ṭhatnak tep kan duh a si le mi hna i hleice sunlawinak hmel mawi hmu kan duh a si le mi hna i hleice thluachuah cohla kan duh a si le mi hna i hleice i amah kan naih a ṭul i mi hna i hleice i kan duh hi a ṭul ve tinak a si. Mi ti vualvo i kan ti vualvo si le mi co vualvo kan co ve ding. Mi hna i hleice i hmu le ton le co duh cun mi hna i hleice i pan a ṭul ve famte. Ti pawl kha tusun ah kan rak sim i a netnak ah tusun i a netnak ah cun Peter cu siang ding hmanh ah a ngol dah lo te kan rak sim. Peter in Jesuh a duh tuk tak ah ti hleuhlo tein Bawipa cu ve cun a par ah thleng hram hlah seh aw ti ti hleuhlo te ti lai ah Satan ka dung ah tla rawh ti. A ngol lo rengreng Peter hi Bawipa ah khan a ngol dah lo. A va uar tak e. A thin a sia zet nain, a farah zet nain, a aa zet nain, Bawipa na kawk zet nain, a ngol dah lo tla hi a nehnak thutu phau ko si. Ziang ti lai kan ngol tum ring ngiau kiak ring tu sun ka rel zo kha thinlung kher mei ngai ngai ke paki bang i thinlung nger fet fet ti theu le. A ngol dah lo na hi Bawipa i a hman theinak thu pakhat cu si ve si. Ngolnak in hlawknak a suahpi dah lo tikah tuisun ah ka lo cah zo. Tuzan thang i a pakhatnak ding kan vun sim ding. Tuzan thang i a pakhatnak ding ahcun Peter i nun pakhat te ka vun zep ta ding i Peter i a hngal lo, a por lo ka vun rel zo ka thumai ruai ah a hngal lo na a por awk lo na pakhat te ka vun sim ta ding. Paul hi thlarau lam dan ahcun Peter hi thlarau lam fa tluk a si. Peter hi kum hra leng lo, kum 20 leng lo le rom a bawl duh maw? Peter hi senior tak a si hnu ah Jesuh i keneh thlun do ri, Jesuh dungthlun tu lo ri a si. Cumi nupi Bawipa Jesuh nih a rung thi nupi ah Paul tlai cu rundamnak a cohlang a si. Ka sim duhmi sawn cu Peter le Paul nih kan compare si ahcun Paul hi cu Peter lakah cun nau hat te si thlarau lam ah. Peter hi senior tak a si nain Peter cu thil ding lo ti Jentail pawl nih rawl a ei. Judah mi pawl kha Jentail pawl vekin a tlan len tir i amah i ruangah Jentail pawl vekin Judah mi pawl kha an tlang i cu tikah Paul a thin hei i Paul nih kawk Galati bung nih caang 14 nak lam kan share a si le caang 14 nak lam kan share mi bo si le asilole caang 11 nak khan kan share mi bo nan mu ding 14 nak lam tiang Paul nih Peter cu a kawk. Nangmah i ruangah Judah mi pawl kha Jentail mi pawl ve um an tum. Ziang ruangah so Jentail mi pawl in Judah mi ve umter kherkher na tum, na um dah na um dah na mawi lo si tiah kawk. Pi Peter in Paul in ah dawh ceu mei ngan ai. Nizan sun i piangthar le rawngbawl fang na si lo sia cu ti i ti ve ṭhek ṭho. Na hnak i mi senior tak si maw ka si a ti lamlam lo. A hnak i junior te, a hnak i nauhak te khal hin a dik lo nak an si le cian an pek tikah hahdam tein amen tin a pom thei a si. Pathian sunglawi seh. Cu ruang kan nehnak thuthup kan co ding tla hi senior le senior lo in um si a nei leu thei aw. Kan nih cu malte kan senior lo cu kan ai junior te hmuh niamnak ah kan hmang i kan nak i junior deuh an si ka le Pathian pawl le Pathian daihtam tu si ahcun a cian in pek mi le in simi pawl in kha thei na thupi ngaingai. Minung dan kha le a cian pek thei lomi advice pek ngah lomi minung mi ṭhangso thei phan man um lo. Curuang a cian pek thei minung hi thupi ngaingai si. A cian timi cu kan hnak in aa khal hi fa le rual tete khal in kan hnak in a cian ṭha nei mi an nei ve ning. Minung kan famkim lo pi. A cian pek kan theih lomi kan ṭhansak thei lonak thil pakhat cu si. Paul Paul in Peter a kawk nan ti den tawn. Dawh ceu a ti lo rengreng. Kan nih maw kan hnak junior deuh le ziang maw David thu an hun rel cun ai dawh ceu. Nizan sun minung na si ko lo kan ti. Bawipa Pathian hin ka rel zo kha senior le senior lo Bawipa Pathian a buai lamlam lo. Ka van upa kan kum hna ka ṭuan zo ti ve me kha Bawipa in nga sang tlai lo. Liam cia mi caan le ka van upa rak ṭuan kha lo la tu sun in na nun in Bawipa ti lungawi lo san tlai lo. Cu in liam cia caan ah Bawipa thinnak tertu zu le sa le sitama le nunau le tlangval tama rak si kha nuna tu cu ni Bawipa i lungtong tu a si Bawipa kan par a ci nak thotho si. Cucu si liam cia caan i si zo nak i Bawipa thupi a rel lo nitin kan si lai ding mi Bawipa na zoh sawm si. Nitin a lungtong tu si Bawipa lung awi sawm. Cu ruangah si Korin sung ah khan Nan le le nan lo che ko u, nan senior le senior lo che ko u, nan fim le nan at che ko in ti lo. Ziang a ti, zumhnak ah nan um maw um lo che ko la fiah aw in ti a si kha. Pu Lal Cung Nung i nau a nen si rongbawl pakhat a simi a relmi cu Orissa ah missionary ding in missionary in kan fei Pu Lal Cung Nung in thlah a ti. Paisa le in ken man si thla hnih hrawng kan um ah kan paisa a cem a ti. Paisa hman ding le kan nei nawn lo kan mah bang kan pe tong kan fak tawi a ti. Cule Pu Lal Cung Nung kan hun phone a ti. Pu Lal hei Kan pawisa a zo tawh a, thlen in tur kan nei si lo a, tu mah pan tur pawh kan hre lo. Khawngaih takin pawisa min rawn thawn ta che, pawisa kan mamawh a ni tiin kan phone a ti. Pu Lal Cung nun nun piakmi cu naute u, pawisa in mamawh lo, rinna kha in mamawh zawk a ni in ti a ti. A va ropi ve rum rawn. Ei, ka chim duhmi sawng cu senior le senior lo lam a si lo. Tu sun i Bawipa lungtongtu mizan sun i piangthar a si kha na si le na hna khi Bawipa i lung a ton deuh ahcun a cian a lo peng ka pom mei aw. Nang i senior na khan kong ro su bak na he. Kei senior na hin kong ro su bak lo rengreng. Kan fimnak taksa kan fimnak pawl hi a tangkai lo ka ti lo. Cucu kong ro su tam lo. Bawipa i lungtonnak ding ahcun fim nih a sai na lo lo si. Senior le junior a sai lo lo si. Paul i nunnak ka uang sorry Peter i nunnak ka uang tuk he. Ngak i nau hak te Paul in tu to se kok thang thau. Dai te lo men ka thiam lo te thiam men si. Cuti vek hi a nun thuthup a si, cawntlak tak a si. A pahnihnak ah Peter in mi hna a sah tla Matthai bung 26 caang 52. Kan Bawipa Jesuh cu kai ding in Rom ralkap pawl an ra i an ra luh hnawh i an ra luh khum i inn sungah cun cutikah Peter um thei lo. Peter ka duh dan hi aw Bawipa hi a ṭan tuk i Jesuh a ṭan tuk lawmam i a namsau a zu vuk Ralbawi vai ṭap pa a sah vuk vi a hna pet hluk li a hna teng te cu a bat lo men ding nain van te cu kian deuh sin ka zum a hna sai tla hluk li Jesuh in Peter ka va lo uar tak em Peter ka van uar tak che em nang hin i huaisen ber min ṭantu ber pawl nangmah hi ni cu van i thih hma lo nang cun min zui zel ang che a ti lam lam lo Na nam kha a kawm ah thu law nam bang cu nam in an thi ding a ti. Peter in Bawipa Jesuh a ṭan maw? Ṭan tuk fangte. Jesuh a ṭan tuk i a hrangah cun nam kha na zuk ngam i mi kha na san ngam. Asinain Peter in Bawipa Jesuh a ṭannak ah Jesuh a lung a awi lo rengreng. Ziang ruah so Bawipa Pathian in ṭan a duh i a thutak khal in ṭan a duh i kohhran khal in ṭan a duh nain tisa ṭan i kan ṭannak ah Bawipa lung a awi lamlam lo. Cucu gospel kohhran pawl kha nan feng ne ka duh. DBCF pawl le Living pawl kha nan feng ne ka duh ngaingai. Kohhran i ṭan ding a si, duhdawt ding a si, thutak khal ṭan ding a si. Asinain tisa kan i ṭan kan la na Bawipa i lung awi lamlam lo. Thutak ve ṭan ah Bawipa lung awi sawn a si. Kohhran ṭan tuk ruang biakinn dang khal i Pathian thu ngai thei lo kohhran ṭan ah Pathian lung awi siak la. Gospel pawl khal Pathian thutak umnak piang feh vivo, musik pila ngai vivo. Amah lam te Bible siang lo le Bible keng lo cun fangau hi hau. Tu lai ah rawl lem a tam tuk, vok rawl a tam tuk. Cu lawng te nan ralring cu ka lo pe si. Bible thon check fek fek lo a dik lo nak cu Reverend kum 20 tu nan si ka le su dau la el lawn su dau la phi si na la. Kohhran i ṭan ding a si. Jesuh kan i ṭan ding, duhdawt ding a si. Amah lawng te kan ṭan le duhdawt ah tisa ṭan i ṭan ding a duh lamlam lo. Kei tla thu Pathian thu ka rak ṭan khop mei thong ni le paruk kum ci tai crusade kan tuah lai tla. Sun ah thu ka zir thiang thlarau thu kohhran pakhat khan ci nat lo i in khua ciamam i An kohhran pa pawl in tlangval pawl zuan do hi Thiang Thlarau hi a ri dah lo, Thiang Thlarau a ri thei lo. Cu ruah hlim lam in kan lam i kan hni a poih thlu i mah le mah hmanh theu lo ko i kan lam i nau vek kan pai thlarau fa ti kan puh pawl hi Thiang Thlarau hnaṭuan si lo, thuphan khuaset thlarau si ti kha ka zir. Ve le cuang lai cu ka sat lai fang si cu ka alh vau vau. Thlarau lam ah ka sat ui pastor tam tak lo piang thar si ka hmuh lam. Cu vekin ka zir cio ah an cin an lo i a zan cu upa pawl in tlangval pawl zuan deuh i zan ka sermon lai ah lungtam in in den. Voi thum ni le in den cun ka tuar ve nawn lo. nan ngam ngai le rak um au ti kan ṭum bul pi ding. Kan ṭum lu pa pawl nih ke siapa thil super siapa sa fatin ngai la mo mo in ti. Ka kir sa ka sermon tuk sa le ang ngai la nga nawn. Rak um au nan ngam le khom tek le le nga rak um au kan tong ding ka ti kha thin ka he ko. Pathian thu ka ṭan tuk fam le. Ve maw? Khawm kan ṭial cu minute nga hmang ka sermon the nawn lo cucun khawm kan ṭial cu Pathian remruat ah an rak um lo upa pawl nih rak tlangter maw si um seh cu tu tiang thu thu ka nei ka si. Bawipa lungawi nan zum khan ah khan Paul in thutak a ṭan i a ral a ṭha tuk. Asinain Paul nih thutak a ṭan dan i a ralṭhat dan cu misual le mivel ngam lam in a si lo, mi dodal ngam lam in a si lo, dodalnak a tuar ngam sawn a si. Pathian sunglawi seh. Peter thlarau lam ah min a vang vivo i thutak a ṭan vivo i Bawipa a ṭan vivo i a ṭannak ruah misual mivel a tum nawn lo, mi na ser nawn lo, ling le tikhai kha a tuar ngam sawn a si. Kan Pathian sunglawi seh. Kan thutak ṭan dan, kan kawhhran ṭan dan, kan Pathian ṭan dan hi mi relsiat ngamnak lam i ṭan ding ralṭhat ding a si lo. Mi huat ngamnak lam ding a si lo. Mi in huat in relsiatnak sawn i tuar ngam ding ralṭhatnak hi nei ṭul sawn a si. Cuti ve lam sawn i thutak hi ṭan ding a si. A mi relsiat lam zong le a mi do lam zong le gospel cu living pawl cu a DBCF pawl cu ti ringring piak men hi Satan in ti man a suak tham lo. Puai pahnihnak ah cumi thu thotho in nam hmak cu nam in an thi ding. Dikhau ka chor cawn. Nam hmang cu nam i thih rori si ko. Saul in David kha a fe na khawh rero maw? Saul in David that ding in a fe in a khawh. David a ken zakzau rero. Sakhuang in Falam ah rel i Saul cu na fei a lak i David cu vuk tiin a khawh i David in vuk tiin a ken. A ṭawng cu vuk a ti nain a cang kha vuk lo. Fei in vuk tiin a khawh i David in vuk tiin a ken. A kai hi ka ti lo. Saul in David that tum in a fei in a khawh rero i a khawh ngah thei maw? Khawh ngah thei lo. Ai ka vun sim fiang deuh ding. A khawh rero i khawh ngah thei lo i a tawpnak ah David a khawhnak fei cu khui ah phun aw. Saul i thinnak ka phun aw sa si kha Saul i thihnak si kha. A fei a mang rero in khawhnak ah David a khawh rero i David a kian rero i a tawp ah cun a khawh tu Saul i thinnak ah lu sia ro Bible kha Saul i amai fei par ah bawh. A fei na si sun that tu. Na mang cu na min an thi ding. Saul in David khoi a khawng ah thei lo a kir le lo. Na tu tu thlarau lam ah ken thiam i thupi ngai au ko. Pa tlang a tul ven ken thiam ta tul. Mi in rel sian le in huan na le thupan kar in puna mo ma tlai kan cu kha kan tum cu dau kan tum cu thian men no. A lo ṭhen men ding. Kan cu kan thi men sian ti cu i ti re ni ka sian ti ne. Kham bak tha tu zan var in sun na ka tuk si lo maw? Ken thiam a thupi ngai ke tai ka zir ka ṭul nasa. Siangpa cu ti na lo ti a kho nu ho pawl in sianginn pa cu ti na lo ti na te to cheu sia cu ti sia ti maw ti cu cu ka ngai ven cheu cu zan va ka thin he ka thin na si mai ken ka thiam lo. Cu ruah fei hi ken dan kan zir kai u kian re ro a tawpnak ah tong tu hnen a kir sa le. Cangan tu pa tin cangan mi cu ṭongkam ṭhalo le ṭongkam borhlaw le ṭongkam ten um huat um kan ṭong mi khi khui hmanh ah luhnak a co lo an ti. Luhnak in a hawl mi voi zong an ṭongkam sinah rak khan lo ti. Van ah thei lo to pa ṭong tu hnen ah rak ir sal tiah caan a ngan. Dik na sa nam hmang cu da min an thi a si. Tuisun ṭongkam ṭhalo le kan biacham siatnak pawl te taktak te kan hnen ah rak kir sal. Le zat le pathumnak ah Peter cun luhchilh nun a nei kan vun ti ke la nain kan Bawipa Jesuh Khrih thlan ah zingpit ah Mary, Mary Magdalene le Mary dang pawl an va fei. Bawipa Jesuh Khrih thlan cu a rak law i a um nawn lo i an mang a bang beidong in Peter le Johan in an va fei. Hey Peter, Johan, kan Bawipa Jesuh a thlan a um nawn lo, ziang ti le kan ti ding an ti. Um rio kan na ṭuan a law kan na ṭuan kan ṭhe kan rak an ti lo. Na ṭuan tlang san an ding vung vian tlang hna. Pathian sunglawi seh. Lo lam te bang nan hi va thupi tak em. Thu ra zura he lu ranga he lu ti um ka thiam dia lak lo tuk e. Ka puan thin a lak lo e, ka thil a lak lo e, ka hnaṭuan a lak lo e ti hna na dam sung hna na ṭuan ding thei aw. Leicuan na dam sung na ṭuan ding tu ni thil te na ṭuan i na lian cuang sawng ka rel zong ah lennak hi Bawipa i ta hlawhtlinnak hi lamai ta si. Ṭuan thei in pek lawng si lo, hlawhtlinnak le lennak hi lamai ta si. Ka hnaṭuan lak lo deuh hna. Thuthang ṭha ruangah caan nga maw? Thuthang ṭha ruangah thluachuah kan na co phah ding ho. Kan nih cu hnaṭuan a lak lo e kan ti. Singai phung si ka tuah lai dah cu Laira tla cu singai hi taima mi kan si cun hi chon um pha thing tla hoi ruk lai phur ni kha ta. Tuisun cu chon um pha thing ka phur khen ti. Lo ta kan si. Ei ka pu tlang len ta te hi nan mang kan mo the ri le mo tlung zong mo the ka siang nang le singai kha kau han an kuai revival ah an ding cule ka pu tlang ling hnenah e pu ling sia so nan kau han an lu ka zum zum thon revival lam lam an ṭhawn ka ti eh kan ni kau han um cia si lo an tai man tuk ka ti an ti san cu ka lo suk cu lo he ka cu nan kai thiam hlan mai ding kan ni ka hon lut ci cu se an tai ma tu an ni ka ka bi bi an si cu kan ni ka hon lut ci cu an cu an tai ma tu vai le lut ci an si sim duh mi cu Lai lam na phei ta cun na ṭuan a lak lo cun ngai nak man caan um lo ko khom Delhi ta cun ai ai ha hiti tla cun biakinn tiang lo khom ngai ding nan si Rexofer an lo pe bet cu maw ruat man tua pian nak man Malaysia, Singapore ah crusade kan tuah i Pathian zarah tuiṭum tla eh lai khat lai si motor ta ven dan tlang en don sian dan zaman la serial pu lam lam lo ko suna sun fu nan tuan i zana in tlung lon thleng nan ke na tuan nan thleng bia nan kho pa le amak lo kum masa LCF Malaysia ka tu lai tla minung zaru zanga zar man kho sun thu zaru sa ni leng lo si Kan nih Delhi kan software kan tuah hi cing man in ai dul non mo kau khan le fellowship ke te nan da ho tuk te ke mo da bok sum lo din nan tio sa lo deu re re ta si thei kha kan Bawipa Jesuh Khrih thlan a lawng ho kho an ti ve te Jesuh thawngpang an theinak lam pan in an tlan hnga si Pathian sunglawi seh Bawipa i thawngpang theinak lam in kan tlan dah kan nih te An tlan tlang in pahnih cu na sinah so a thleng mai a ti. Johan a thleng mai, Johan tlan a cak deuh. Johan cu Jesuh thlan a va thleng i Jesuh thlan a thleng in a kun i a bi a sung i puan ṭial puan te Jesuh puan an khun ah pawl a vun hmu. Asinain a lut lo a ti. Peter cu a va tlan hnuam tawi ti hna nawn. A duh ahcun thlan a va thleng ve i Jesuh thlan a thleng ve tein a sungah a lut ngai a ti. Pathian sunglawi seh. Johan hi tlan a cak set nain a sungah a lut lo cu te. Peter cu tlan a cak lo nan a thlen ve tein a sungah a lut. Christian nun ah tlan cak nakin luh nawn luchin nun a thupi deuh ho kho. Tlan cak ngaingai ti ka ri sang vet vek nei si. Theinak le nasa ngaingai, crusade ka le ngai tam ngaingai, Pathian tu le bai hak lutuk thei nek nek zo. Rongbawltu sermon man to ni ti ka ri chia thuk thau thei ko mi thiam. Asinain luchin nun le nun piang mi um thei lo si bei kam thlak cu. Christian nun ah unau tlan cak hi a ṭha lo si lo. Cak tak i tlan thluk hlual hi hman tlak nawn lo sinak in nuam te dei ṭhan cetco i lucil cetco hi an nun hi duh a nung sawn hau kho. Tlan cak ringawt le theih tam lo a si lam lam lo. Tlan cak le theih tam a ṭha lo ka tinak si lo. Lucil nun hi a va thupi tak e. Lucil nun. Cak tak i tlan i tluk lual li hnak cun nuam tete. Tampi thei a ṭha maw? Ṭha e. Tampi theinak a chiang ṭha sawn. Malte thei kha le theimi sun nunpi fom te. Malte thei theimi sun nunpi nakin tampi thei tampi nunpi a ṭha sinsin. Tampi thei men ṭangkai nak cu thil thei mak tla cu a mak lo tuk. Ngai lan ah min cu ka rel lo kei thumak rel thei ngaingai ka ruat thei ka zong pawl dah thei ding. Mi thuan rel piang mi hna hi mak rel duh rel lo cu duh lo. Pakhat kan rual pa pakhat pa ka hmuh mi cu India ram ah si a tawi si pacang a si nain pi thum man e kim kem a tawi si ti thungai thlan rel cu a hmuh mi tak kha an rual pa ka ngai lan pa ve cu na hna mak rel tu kei ka hmuh mi le kha khat te kim kem mo. Mi na in ma ka thu rel lo le tu na thu ya thei mak thei lo. Ram toi na thuan rel i kan doi ka sakhi bo nak sun lu bor dan hi chu. A tin man sen lu pong ve ka hnuai na hum le le chu chu thu na lai bor thei thei lai. Kha ve ra bor ka mu da lo te. Cule ka pa su ka pa satin su ka nan thering Delhi si Canada fe zau kha kha bawi ngai ngai kha ka pa satin su le ka ka ngai lo e ke kan mu mi bong no si cu ke ka mu mi ta na mu mi fe ko ko a bor na le a hnuai til hi se tu ko ka vu le le cu cing kha tu ra an bor tu ra an chang la po ne lai ku an ra su hu so wa te su Mi hna ki mak i thu thei theihnak cu mak ngaingai. Thu thei mak kan zuam a law law ken ti. A on rel i na tung ka theih mi mak ya ba si kha ve na tung ka thei dah ken lo. A ki khat lam in vate fu i zing ni suak sin a zam a ki khat lam ka theren ni tlam war ma ti. A thei mak ve na sa. Ka pa su min e ka rual ke ta ka khuang mu mi tum dan cu khat khuang thum ka mu ve lo. Zing ni suak pe sin an vua i nitlak zawng khat lam ah or a thang a ti. Cu khuang tum ka mu ve lo a ti. Cu pa cun ka zum lo. Cu vek tluk i khuang tum tual ah khui lam support nan ka awi lo a ti. Na na hmu men tha fam te. Arai te sa Theihnak a ruang bak ngaingai. Cu vek cu Bible ti dan a si lo, cu vek cu Bible ti dan a si. Ti i Pathian thu theihnak ahcun mak ngaingai si. Nun i pu ning phan um lo pawl hi Khrih me theitu mi cu si. Thei lo i nunpi lo nan poi so cu thei i nunpi lo hi ke lung sawn a si. Bible tlawng kai lo law law i feh sualnak in Bible tlawng kai cu feh sual i a poi sawn. Bible tlawng kai lo i minung tampi an pum thei taktak lo. Tlawngkainak lawng si feh sual pawl ṭian nung ngaingai nunpi lo pawl hi maw? Ka sim duhmi cu a si tlawngkai kha ṭhalo ka tinak si dah kho. Tampi theihnak in tlan caknak in luh chin a thupi sawn si. Ngai u, Johan cu thlan lam a thleng nan sian ti lo, a luh cin lo. Peter cu thlen ve te a lut. A si le kan ram in Pathian kan duh dan hi teh Johan i Jesuh thlan pan ve kan va bang e. Kan ram in Pathian thutak hi kan duh na zohman Pathian thutak duh lo kan um lo. Delhi Laimi lo cu sila Pathian thutak na duh maw lo ti sila ziah nan ti thlu ding. Duh e nan ti thlu ding. Thutak na can maw lo ti sila ziah nan ti ding. Can e nan ti ding. Asinain zohman in luh cin le nunpi taktak pai kan um nawn lo. Cucu kan ram tluk si lai kha nak tu si. Gospel khala kan si DBCF khala si Living khala si kan mina le Gospel for the world si kan nuna le Gospel for kan personal mani nung thei lo kan va tam tak e khat le living tia living faith Baptist kan ti khui lam faith tha ka ko lo ka soi se la si lo DBCF kan ti Delhi Burmese Christian Fellowship 91 kum si ka rak umnak a si fellowship kan ti tu ta fellowship lam lam ai dan le tu na khau suat lam suat kan ti na ei ka sim duhmi siang sawn a si Pathian thutak theihnak luh chin a thupi tlan chaknak in ka duh ti mi na tawl unau thutak kan duh dan le thutak kan ṭan dan hi luh chin in nunpi pah hi kan kan pamal thlang e cunang ko kei ka na lai ah ka cing upa le puan nan thei ding khuatin deuh thaw le kohhran tin deuh thawn pianthar hian to a si pianthar an duh lo zaman nan chon ru si ka tu le tla cu KVBA secretary pa siapa kan ni ko cu Pathian zaangfah nan pianthar ta kan um hrih lo a ti cu tlun pianthar an rak oi pianthar an rak duh lo si asinain khuakip le kohhran kip deuh thaw i pianthar an do lai i pianthar pahnih khat um sun khat cu an nun ah hin danglamnak a um taktak. Tulai sara cun pianthar lo i zohhmanh kan duh nawn lo i kan pianthar nai kan nun ah hmun in phan um nawn lo. Thutak kan duh kan ṭan thlu na kan ṭanmi thutak sui nung paih kan um nawn lo zohhmanh. Cucu hlan lai nun kan tluk lo nak cu si. Kan nung zan ah kan thupi ka lo sa sak na ah khan Saul in David thah a tum lai ah David kha zo na ṭan ve. Jonathan in David that tumtu Saul i fapa Jonathan in Pathian mi David kha a ṭan law a ṭan na mak mak si. A hmai thutum muah David a sim cingcing khi le ma tlai lo khi le ma ro ka pa ra pa ni fe o khi le ma ti a fe na na sim re la. Jonathan in David hi a ṭan ṭekṭek nain a ṭanmi David hnenah va um duh cuang loin a pa Saul hnenah um thotho. Cu ruangah a pa i thihnak ah a luat lo i thi ve thotho na. A ṭanmi David hnen an va um sin a luat ve ding na. Unau thutak kan ṭan caan thutak ah um law law si. Hlan ah thutak ṭan, hlan ah Pathian ṭan in sullam a nei lo unau. Ṭanmi sung i cen cin law law ding Bawipa nan duh si. Hlan ah ṭan men um zia nei lo. Nun cin lu cin hi a ṭul taktak a si. Cu lo le Jonathan David a ṭan nan a pai thihnak luat cuang si lo. A ṭanmi hnenah um pai lo i ṭan cun um law law na thutak ah hin ti kha ka forhfial lu kan sim cawk suk lang. A un pe rih ding a Pathian nak ha sining nan mah te rak ti mai au. Peter in Jesuh a phatsan. A palinak a si no. Peter in Jesuh a phatsan. Matthai bung 26 cang 69. Peter in Jesuh a phatsan. Bawipa na thihnak ah ka thi kei, na thlennak ah ka thleng ning titu rak si hmanh sehla Bawipa Jesuh an vun kaih taktak i inn sung an vun hruai lut i Rom ralkap pawl an vun kaih ṭhup ahcun Peter cun a thlun zuar zo, a thlun zuar zo, ziah ti um ve la la inn sung ah lu loi leng ah um ve la la a lu cit ve lo cu Peter tawh zawn te cun lu cit lo in leng in um hla ral in Jesuh zong in thlir ve aw. Cucu a mualpho ve hna si lo unau. Jesuh kiang in um lai a mualpho dah lo. Jesuh an kai Jesuh in sungah um ni lengah leng a si hna lai a thlir cu a mualpho hnga na si kha. Lengah rak um i ti ziar ziar in thei lo vekin a cang pawl lakah to ve i Jesuh cu inn sungah um i nup khat a rai nup khat in nang hi teh Galilee mi na si lo maw? Khi pai dungthluntu na si lo maw a ra ti. Nunau in Galilee mi na si lo maw, a dungthluntu na si lo maw ti, ka si lo a ti. An va la la, dungthluntu na si lo maw, amah thluntu na si lo maw, ka thei lo a ti. Tlangbawi pai nen um pa a ra. Nang hi Galilee mi na si ko lo maw, amah thluntu na si lo maw, hi na hin Bible share amah le amah siat a camo teo ko. Amah le mah siat camo ro in ka thei lo. Na ṭawngmi le na simmi hi zam a si ti man ka thei lo. Thil hman a tak e mu a ngawng. Na relmi zam a si ti ka thei lo i ka thei lo taktak ti hi siat khan ka cam ngam a si. Ka thei lo law law ti. Na si thotho in na um dan hi na hoi her na ṭawngkam na cangvai ah nan bang tuk ko na si thotho na ti Pathian sung lo seh. Peter in Jesuh a phatsan i kan nautat men kei thei Peter hi. Peter Jesuh a phatsan i Peter kan nautat men thei kan ni nautat bang ding a si lo. A tluk siat pit tawm caan hmanh ah Bawipa Jesuh i aw cawi le cangvai dan a nun a lang lai thotho si. Kan thlarau mi pit tawp caan hmanh in pi Peter tluk siat pit hmanh kan tluk lo. Peter cu tluk siat pit tawp caan khan ah Khrih hme na cuang i na ṭawngkam hi nan bawk nan um dan le na ṭawngkam na aw se na aw ziangah na aw phawi dan nan bang tuk aw a thluntu na si thotho nan ti. Kan nih maw ka piangthar piangthar na kum hra rei kan ti. Zu kha ka inn la ko ka fawm nawn kuva ka he nawn khai ka hmawm nawn lo kan ti la kan nun le kan cang va Khrih a lang in a lang thei cuang lo hi nang bang na si a kha vek ti lo ri ka Khrih men na na si sinan ti lo te kha ṭha tuk fam te thiam na si. Tawngdan kan sim si le hiti kan vun sim ding. Cu pa cun mi piangthar na si na um na piangthar te deng ding. Piangthar ti vek ziang man ka thei lo ziang sa piangthar cu a ti. Na thar ko ding na tong dan na um dan na car ma mi piangthar na si ko ti khon ma si. Tu le tong na si si. Kan ni mo ka thar si lo kan ti. Happy kian kan ṭan. Cucu thar ngaingai khi mun ti. Kan nu upa nih a thar ngai ka va zum ciam lo i ka in ti lai ho ko. Si lo maw? Ka upa cu si ke thar ka zum mun nai ti ti tan um lai ho ko. Kan ram ah hin. Pathian sullam re ve ke mual pho si non. Kum hmasa Cekan Gospel nu hau in crusade sawm i cumi ṭuah Cekan nu hau minung pathum nu committee pathum nu upa pathum an piangthar i baptisma ka pe ka hnim rumro hai fang te sa sa min ka lung awi sin na siapa ka tu ka su mo hi tiang tiang hi ti mo na tuan an sinan thinlung ke kuai te tian khan ve si thar lo na rak tuan te khom mai ho ko ka thar ti re lo cun kam na hi mai a chuan a chuang thei lo pi tai tluk sit lai bi kan tluk la a fa ma sia lo sa pi ta chu a tluk sit pi top sa ka hi mai a chuan tho tho lu chin ni a nei ni chu a fang te nun chilnak theihdamnak in baihatdamnak in. nun chiltu hi an nun ah Khrih nun hi a lang ngeimi a si. Thei tam men ah Khrih nun le Khrih mithmai lang thei a si. An nehnak bik ah kan rualpai thazaang ngah tukmi Shalom ai nan sermon he thazaang ngah thei tak mi phat ka nei a ti. Asia cu cu lo ma thazaang ngah thei kan an nehnak ah nan ti thazaang ka ngah tuk. Peter cu thawnginn ah a um i hnangam tein a inn thotho. Dungthluntu bung le nih cang ro. Peter cu an kai i thaizing khua van ve ten si an ti. A taksa tan thum in tan ding a si an ti. Tan thum in tan ding, cikcin hri an ṭeng, palik in an kil ti ṭhepṭhep in thawnginn ah thaizing khua van in tan thum in tan ding a si Peter hi. Asinain Peter thin a phang maw? Hnangam tein a hawk hlut hla fang te. John Mark Lui nih zumtu nu ho pawl zumtu thlacamnak ruangah ai nu ho pawl nan thlacam thil an ti thei tuk e. Thlacam vak vak au. Thlacam thei tuk le nu ho ko nan si. Ka nu pa la le ma siang ma nan tla lo. Mam mam lo ah nan tla. Thungai ko ko ran ni. Keyboard le tul, sawmpu le tul, fan hawl tul le kan ti le zo pawl kan ti. Mino pawl kha pukolo hi fan kan hawl ke keyboard sawmpu le tul kan ti. Zumnak in na kum camping kan tuah ding kha zumnak camping tuah si kha thla cam si lo ti cun nu ho pawl kan ti la thlacam le. He zumnak min kan GS pa in tlawng i rawl ta kil pi se a thangei cu ti le ko nu pa sua. Kan ni sak ko ai. Thlacam ah le sual ah tuah tuah ta le tel na mam mam upa kan ko. Le tung na le thu nei ngai ngai ei lam le tok le tuan lam le lang ta lo ti. Ka ta sual ne. Nu ho pawl in thla an cam i John Manu inn ah cu an thlacamnak ruah Peter suak i Peter in John Manu inn a va panh ve. Pathian sunglawi seh. Peter khal i thawng na suak ve inn dang a panh lo. Pathian mi inn si a panh tawn lo. John Manu inn ah va thleng i sangka va king zo sangka rak on. Rodi fana tle rode rodi sangka rak on. Siang ma so zarbar thlacamnak rodi a tel ve fam te. Nang fana khui ha si theu sut zong. Rodi cu nu thlacamnak zarbar thlacam a si. Tu lai sana um ser ka niar ke nupi ding ah. Tleirawl te nu nen zarbar thlacam te cu uar ko ti lo. Tu lai kan fala pawl nan fel lo tikah cu si lo nan nan tluk lo deuh men thei. Peter cu zan ah vancungmi in a hung ṭhang. Hei Peter, tho ti. A vung ṭhang a thei lo. Vancungmi pawl an vung ṭhang cop si lo maw? Vancungmi pawl run hmanh a thei lo. Ziang ruang so thaisun tan thum in inn tan ding ti thei cin khal i i mu thaw tak i a i theinak san ti si le Bawipa hi a fiang tuk i a luhcil tuk i a nun hin Bawipa i sinak a thei tuk i tan thum i tan ding hin a thinlung a ti bang tham lo rengreng a hngawng hlut thlau tuk lo. Pathian sunglawi seh. Kan ti cu thaisun sizung ah ril ti pek ah ding ti cu zavang i that nawn lo ma luhcil nun kan nei lo hin thinphannak a suahpi rung si. A luhcil tak tu pia a sinak in thei tam ve si. Hla la le thlir cu ṭial um maw nung tu bawlung sit pawl khi zabo bawlung sit thiam lo kan a leng i cun kan thiam maw? Thiam to. Leng le sung lam tak thlir cun sual pal lai pawl deu ko. Cu ruah leng a um men lo in a sung i luhcil tu si awla mi sual palnak rel in na thei lo ding. Thutak sungah um tu taktak lo a leng in thlir hin palnak a hmuh thei si. Tuinung crusade na nangmah taktak rak kai ring awla ka sual palnak rel in na thei lo men ding. La ra na si na thling thla na si le cuti na ti cuti na ti ti hrawng in sul vu ti ti na thei men thei. Peter cu luhcilh taktak ko hnangamnak in khat fang te thawng in khala kan nih ril te peng ah rin men zan i that kan buai cia ruah so kan na luhcilh mal em si. Luhcilh mal cun sinak taktak thei hak em la la le bi men cun a thuan thu lawng thei si. Luhcilh tu cu tak in an tep ve si. Kan Pathian sunglawi seh. La la le thlir tu cun a thuan thu lawng an thei. A tak i luhcilh tu cun a tak in an tep ve taktak si. Pathian thu kan sa thara thal ka sep ram seh. Amen.